Fi'n credu y peth fi wedi ennill mwyaf mas o hwn yw y ffaith bod fi actually'n gallu dechrau busnes ar fy mhen fy hun, achos dys i mewn i hwn gyda syniad busnes, dim rili'n siŵr a bydden ni'n mynd o gwmpas wneud yn rhywbeth yn byty fe'n y dyfodol falle. Ond ie, trwy gydol y 10 wythnos fi wedi cael gymaint o brofiad gan bobl eraill ar y cwrs, ond hefyd gan bobl allanol yn dod mewn, a mae wir wedi ysbrydoli fi actually. Fi wedi ennill bach mwy o ffydd yn fy ngwaith. Fi hefyd wedi elwa trwy network o gyda busnesau unigolion ar draws y sir a hefyd ar draws Sir Gâr hefyd, y criw ffantastig sydd ar hyn. Wel, Gemwaith Elen enillydd ffair dreigiau yma heno yn elfen Mentro. Sut mae'n teimlo i ennill? Does dim geiriau bron o bod. Mae'r 10 wythnos diwetha wedi bod yn 10 wythnos anhygoel. Dwi wedi dysgu siwt gymaint a wedi cwrdd â ffrindiau oes, dwi'n meddwl. Diolch llwyddyn lleol, mae wedi bod yn brofiad ysbrydoledig ac mi fyddai'n trysori'r moment yma am byth. Petai ti'n gallu disgrifio elfen Mentro mewn 3 gair, beth ydych chi'n disgrifio fo fel? Allwn ni dweud prysur. Mentrus yn sicr, achos mae wedi rhoi ni math o comfort zone ni. Bod wedi bod yn productive. Byddwn ni hefyd yn gweud gwerthfawr 100%, byddwn ni'n argymell ei unrhyw un er mwyn magu hyder. Constructive, yeah. Hwyl hefyd, achos fi wedi cwrdd â lot o ffrindiau newydd, ni gyd yn mynd i gadw mewn cyswllt nawr ar ôl y rhaglen, a ie, fi rili wedi mwynhau.